Bueno, gente, ¿cómo están en este nuevo video, gente? Para el canal, para que sepan, me voy de vacaciones. Yo estaba haciendo un video, pero una gente me interrumpió, para que sepan. Ay, tengo un perrito. Un perrito. Qué lindo perro. Qué lindo perro. Qué lindo. Está bellísimo. Y termino este video cuando tenga 5 minutos y me dirán, ¿por qué 5 minutos? Porque me da la gana, para que sepan. Rotototo. ¡Ey, Dios mío! No me digas que este es el rey. Que me voy a meter con el rey, para que sepan. Ay, no, eso pasa por... Se los aseguro que esa muerte no fue por crítica. Se lo juro. Que esa muerte no fue por crítica. Bueno, gente, otra vez me interrumpieron, pero igual. Juguemos. Uy, hostia, casi, tío. Hola, gente. Casi me matan, ¿eh? Si me matan, son tus culpas. Son sus culpas, no mis culpas. Son ustedes que me hicieron matar. Para que sepan. Mira, cara de culo. Te voy a matar. Te voy a matar, alienígena. Voy a matar al top 1. Se los aseguro. Otra vez me morí, otra vez me interrumpieron, gente. Otra vez me morí y otra vez me interrumpieron. Me han interrumpido veces. Pero ustedes ya saben que yo me voy de vacaciones. Eso es lo bueno, que ustedes ya lo saben. Y nadie más lo sabe. Y nadie más lo puede saber. Para que sepan. Uy, gente. Antimortadela siempre. Siempre antimortadela. Haciendo los videos mejores. Bombo. Para que sepan. El tigre. No, ya no soy el tigre. Bueno. Ahí estamos. Gente. Bueno, gente, sigamos con el video. Sigamos y me vuelven a matar. Dios mío, santo. No, bueno. Soy más flaco que, no sé, que un palo. Ay, Dios mío. Tengo alergia, gente. Pero ya saben. Dios santo Padre, ayúdame. Dios santo Padre, ayúdame. Gente, los amo, para que sepan. Suscríbanse al canal y denle like. Por favor, denle muchos likes. Porque si no, les voy a llegar a su casa y los voy a matar con 3 pistolas. Para que sepan. Bueno, gente, sigamos con el video. Sigamos. Sigamos hablando hasta que se me trabe la lengua. Un trabalengua. Pico pella. Bueno, ya les dije el trabalengua para que sepan. Rápidamente. Bueno, gente, bueno. Bueno, gente, nos vemos en otro video.